Allahumma barik lana fi Rajab wa wajib ing zaud kina idin ing dalem nalikane mengkono-mengkono sora opal kafaratu bayar kafarat wa ya ta'i kafarat iku murtabadun kang den urutake wa dzakara nutur sapa al-musannifu ke musannif bayana tertibia ing tertibe kafarat fi qoulihi ing dalem dawuh ke musannif wal kafaratu ngitku raqabatin mukminatin yang pertama. Jadi setelah dia melakukan sumpah dihar tadi, supoto dihar niku wau, gegermu kaya ibuku kaya gegere ibuku, maka dia dikenakan yang namanya kafarat. Jadi dia wajib membayar kafarat atau sebagaimana denda. Walazimatu kina idin al kafarat. Terus di sini Kiai Musannaf sudah menuturkan tentang masalah napa niku kafarat. Wa dzalika Musannaf bayana tartibiyah. Yang pertama niku Kiai Musannaf menyebutkan wal kafaratu ngitku raqabatin mukminatin. Jadi kafaratnya niku yang pertama merdekake kawula wadon sing mukmin. Jadi memerdekakan hamba perempuan yang mukmin. Muslimatin yang muslim walau bi islami akadi abawalan senajan to iku kelawan islame salah sijine bapak ibune raqabah. Walau bi islami akadi abawalan senajan to iku kelawan islame salah sijine bapak ibune raqabah. Salimatin kang selamat minal uyubi saking pira-pira cela. Al-mudirati kang bahayani bil amali kelawan ngamal wal kasbi lan nyambut gawe. Bil amali kelawan ngamal wal kasbi lan nyambut gawe idrarun kelawan bahaya temenan bayinan kang pertelo. Fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa al-mudhahiru wong kang supata diyar ar-raqabata ing kawula wadon sing mukmin dikawau al-madhkurata kang den tutur bian ajaza kelan gambare apes sapa mudhahir ngandha saking raqabah kisan ing dalem ketinggalane au syar'an utawa syara'i. Jadi sing pertama niku wau kafarate yaitu memerdekakan hamba yang mukmin yang muslim walaupun teng mriku dengan Islamnya salah satu ayah atau ibunya. Jadi napa niku senajan to islame niku wau, islame napa mukmin niku wau, sing Islam niku sing dimerdekakne niku salah sijine bapak ibune mukmin niku wau, wadon sing mukmin niku wau. Karena mungkin napa niku istilahnya napa cacat atau napa mengalami sakit atau bagaimana, tapi lek bapake isih utuh, bapak loro bapak ibune kuwi isih jadi yo ora apa-apa salah siji bapak utawa ibune mukminah wadon sing mukminah niku wau mboten masalah. Artinya yang betul-betul istilahnya cacat tenan, jadi ndak iso nyambut gawe, ndak iso ngamal, terus eneke bapak ibune, jadi yo sing dimerdekakne bapak ibune wadon sing mukmin niku wau mboten napa-napa. Salah sijine bapak atau ibune. Fa illam yajid al-mudhahir ar-raqabah al-madhkurah bian ajiza anha fisan aw syar'an. Jadi ketika tidak menemukan napa niku seorang mudhahir utawa wong sing supata diyar yang melanggar napa niku wau mudhahir, jadi orang yang bersumpah dihar niku wau. Ketika tidak menemukan wanita yang mukmin, yang kedua napa? Jadi ketika tidak menemukan fa'ilam yajid al-mudhahir ar-raqabah al-madhkurah bian ajizangan hakisan aw syar'an, ya karena tidak bisa mungkin mencari, tidak menemukan, atau bahkan ya memang enek
Fasyamu syahraini mutatabi'aini, maka diperkenankan untuk berpuasa 2 bulan berturut-turut. Jadi kalau tidak menemukan perempuan yang mukmin, yang muslim, yang istilahnya tidak cacat, jadi utuh, bisa bekerja yang sempurna lah cara bahasanya, tidak loro, tidak cacat, lek tidak nemokne kuwi napa? Yang kedua, fasyamu syahraini mutatabi'aini, berpuasa 2 bulan berturut-turut. Nah, iya. Kuat ora? Bulan berturut-turut. Jadi 2 bulan berturut-turut. Wa yu'tabaru asy-syahrani bil hilal walau naqasa kulun minhuma an salatina yauman. Jadi menghitungnya 2 bulan itu napa niku secara hilal, secara tanggal. Jadi pakai tanggal. Kadang hilal niku kan ya enek sing 29, enek sing 30, ada yang 31 sampai 31. Walaupun toh 29 ya tidak masalah. Karena memang napa niku istilahnya napa niku yang dibuat iktibar di sini niku, yang dibuat iktibar di sini adalah hilal. Jadi pokok mek 29 dina ya wis gugur ngoten lho, bahasane ngoten. Walau naqasa kulun minhuma an salasina yauman. Wa yakunu sawmahuma bi niyatil kafarah minal lail wa la yustaratu niyatu tatabu fil ashah. Terus niatnya puasa tadi, puasa 2 bulan berturut-turut tadi niku niatnya membayar kafarat. Dengan niat nopo membayar kafarat. Malamnya, jadi malamnya niku sebelum besok nopo besok semisal besok niku puasa, malamnya niat nopo niku niat poso, niat ingsun poso bayar kafarat. Jadi nopo niku bayar dendo. Jadi niatnya malamnya minal laili. Wala yustaratu niyatu tatabu fil ashah. Terus di situ di nopo juga tidak disyaratkan niat tatabu. Artinya niat tatabu niku setiap harinya niat, besok niat neh, somben niat neh ndak. Jadi tidak disyaratkan tatabu. Pomo pisan diniati ket awal yo padha karo poso Ramadan, pomo niat ket awal niat ingsun poso sampai 30 dina tutuk niku ya wis kenek wis. Jadi ora kudu mendino diniati, jadi tidak disyaratkan tatabu. Wala yustaratu niyatu tatabu fil ashah, itu menurut kaul yang lebih unggul, menurut kaul yang ashah. Fa illam yastati al mudhahir shoma syahraini aw lam yastati. Fa illam yastati al mudhahir shoma syahraini aw lam yastati tatabu ahma. Fa it'amu sittina miskinan, lah ndak kuat. Poso 2 bulan ndak kuat. Berturut-turut. Ya ngeweki mangan wong swidak, Fa it'amu sittina miskinan. Jadi memberikan makanan kepada nopo niku fakir miskin. Kepada orang miskin. Fakirin dek, au fakiron ada. Jadi fakir miskin, au fakiron utawa wong fakir. Jadi memberi makan fakir miskin sebanyak 60 orang atau 60 jiwa. Itu apabila 2 bulan ndak mampu puasa 2 bulan berturut-turut. Kullu miskinin aw fakirin mudun min jinsil hubbi al mukhraji fi zakatil fitri. Setiap miskin, setiap orang miskin atau orang fakir, setiap jiwanya, setiap orangnya niku 1 mud dari jenisnya biji. Apa biji gandum, apa biji pari. Yo sing jelas makanan pokok. Tapi kalau di sini nopo fi zakatil fitri berarti nopo beras. Jadi yang digunakan untuk zakat fitrah. Min jinsil hubbi wal mukhraji fi zakatil fitri. Jadi anjurannya kalau di sini niku nopo digunakan untuk zakat fitrah berarti beras.
gabah beras. Beras 1 mud sak mud. Wa kina idin fayakunu min ghalibi kuti balatil mukfiri. Fayakunu min ghalibi kuti balatil mukfiri. Jadi di situ napa niku istilahnya atau bisa dibahasakan dengan bahasa lain niku makanan pikuatan. Jadi makanan pokok. Jadi berarti tidak harus beras. Ya seperti gandum, seperti jagung merah, seperti gandum abang. Jadi jagung merah atau ya jagung biaya, jagung rupane meraya abang ngono kae to. Lah ya, jagung meraya abang rupane, gandum abang. Jadi 1 mud dari makanan pokok yang jenis biji-bijian seperti gandum atau padi. Gandum syairin dan gandum putih, wala dakikin lan gelepung. Syairin la dakikin dudu gelepung, la dakikin dudu gelepung, wasawikin lan sagon. Sagon itu makanannya orang ngendi nih kok? Papua, Irian apa? Irian nggih. Sing napa niku dikeroki niku dirubone kaya jambe kae bare tengahnya dikeroki niku. Sabun. Bukan itu nggih. Kalau niku ndak boleh la dakikin wasawikin. Jadi bukan tepung atau sabun. Jadi yang jenis biji. Waidah aja yang jenis biji dari padi atau gandum. Jadi tepung dan apa sabun niku ndak masuk kategori. Wa idza ajaza al mukfiru nganil gisali asalasi istaqarat al kafarah fi dimmatihi. Ketika nopo orang yang istilahnya nopo niku yang mukfir niku sing termasuk orang yang membayar kafarat niku wau ndak mampu. Lek membayar kafarat ya wis ora mampu. Kon poso ora mampu, bayar kafarat ora mampu. Dari nopo niku istilah biji-bijian sing disebut niku wau. Maka ya kafaratnya niku ya tetap pada tanggungannya mukfir atau orang yang membayar kafarat atau zaud atau suami yang melakukan sumpah diyar tersebut. Jadi dia tetap dua tanggungan bardendo dalam tanggungannya. Jadi kodarun diutang karo Gusti Allah lah. Jadi tetap tanggungannya dimai, tanggungannya bayar kafarat itu tetap istaqarat al kafarah fi dimmati. Fa idza qadara ba'da dzalika ala khislatin fa'alaha walau qadara ala ba'diha kamuddi ta'amin au ba'din muddin akhrajahu. Kalau setelah istilah masa-masa cara bahasane kayak saiki pandemi corona. Jadi kalau pasca dia tadi orang sing nopo mukfir, orang yang membayar kafar wis lepas dari kesengsaraan atau kesulitan ekonomi, artinya dia sudah naik pangkat atau naik jabatan atau mungkin bisnis, jadi grafik bisnisnya itu lekas lancar, lekas iso nyambet gawe, lekas duwe pemasukan banyak, jadi bukan tergolong ngajun lagi, jadi ndak apes nih, dia bangkit dari keterpurukan, jadi menjadi seorang bisnis atau orang yang punya laba, punya pemasukan. Nah, ketika itu fa'alaha walau qadara ala ba'diya, dia tetap harus membayar tanggungannya kafarat niku wau yang tadinya dia tidak mampu untuk membayarnya. Yo senajan to separone, semisal mampune separone. Pomo iso ning bayar sik wong iso ning ngewaki panganan wong 30 semisal. Wong 30 sing miskin utawa wong fakir ya ora apa-apa. Wong 30 dhisik dicicil ya ora apa-apa, utawa mungkin orang 20. Walau qadara ala ba'diha kamudi ta'amin au ba'din mudin akhrajahu, monggo ngetokake sapa mukfir ing napa niku kafarah. Jadi dia tetap wajib
istilahin apa nyauri kafarate walaupun to kuate sik separuh. Walaupun to masih sebagian. Wala yakunu lil mudhahir wat'uha ay zaujati allati dhahara minha. Niki lekas rada panas biar disambung Kang Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghil الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamid dhihar. Bahwa lughatan ma'khudun minad dhuhri wa syar'an tushbihu zawjatahu ghairal ba'in bi unsam lam takun halalan lah. Jadi kudu digatane tenanan. Kaitannya masih dalam lingkup talak menalak. Lano penting barang sepele diatur nih karo Yai Makpun, barang sepele tapi sangat muhimah. Penting banget dalam lingkup keluarga. Kaitannya karo ngomong salah saja nih. Lah ngomong salah nih ya. Masalahnya ikatan pernikahan yang suci itu bisa lepas atau bisa
mengikat itu hanya karena kata-kata. Contohnya lek mengikat niku ya kaya angkah tuka terus dijawab qabiltu nikah. Itu kan dari kata-kata. Ketika sudah menjadi ikatan, maka ikatan itu juga akan lepas dengan sendirinya ketika ada kata-kata pula yang salah, kata-kata disengaja ataupun tidak disengaja. Kalau kemarin kita salah karena emosi sehingga saking emosinya tuh ngomong karo bojone ora bakal ngeloni, ora bakal numpai. Nah, itu kan dari kata-kata juga, bukan dari tindakan, tapi coba joning kata-kata. Sehingga kata-kata itu kita buat sebaik mungkin, sealus mungkin. Karena perintahnya kon nyerawungi kanthi sing apik, bil ma'ruf wa tasrihim bi ihsan, dengan melayani dengan baik dengan perilaku maupun kata-kata yang baik. Kena tukaran atau kena emosi karo bojo aja sampai ada kata-kata yang menyakiti istrinya. Dihar itu dari kata dohru artinya punggung itu mengarah kepada istri. Nyapa kok wedok iki diarani dohru, diarani punggung? Karena istri itu pada dasarnya apa kanggone ya, tujuan kanggone tinggi tumpaan. Oh enggak, tinggi tumpaan. Sehingga kita tumpaan asli, tumpaan. Maknanya ini ketumpaan. Sehingga menisbatkan istrinya dengan punggung ini karena meranah bahwa istri itu bagian daripada salah satu dari gunane wong wedok, kanggone wong wedok iya tinggi tumpaan niku. Sehingga ada nisbat atau ada arah kata-kata yang mengarah kepada tumpaan, berarti lek ngomong di lingkup kekeluargaan antarane suami dan istri, ngomongnya kendaraan ngomongnya tumpaan, berarti kan mengarah bojo. Tumpakanmu ndi to? Iki lho kae tumpak aku. Sehingga mengarah pada mung bedane. Lek wong Arab ngono iki langsung mengarah bojo, lek nek wong Jawa kan beda. Lek wong Jawa ngarep tumpakan itu kendaraan, mobil, ya jaran, itu kan tumpakan. Sehingga bahasa tumpakan itu ya akan mempengaruhi dengan terikatnya sebuah pernikahan. Ada cuma lek wong Jawa, niku bedane. Wong Jawa menisbatkan itu lek carane tumpakan kan bisa ke arah pada kendaraan dan seterusnya. Tapi karena ini menjadi tradisi Arab yang menjadi standarisasi syariat dari sana, maka ya kita mengikuti. Lek wong Jawa ngarane tumpakan kan paling ora jaran, kebo, sepeda motor, mobil sandane. Mung kecake lek wong wedok iki lek numpaki apa lek jaran, lek numpaki kan jarane murep. Lek bojo lek numpaki bojone mlumah, kacek ngono, ngacek mlumah karo murep tok. Nah, senajan ditumpaki karo murep ya kenek. Takut pahami kan jelas ngene ya. Paham ya? Paham ya? Paham. Paham. Itu masih dalam bahasa dihar. Kemudian saya kembalikan bahwa tradisi Arab ngarani bojo itu memang ya kendaraan, tumpakan. Ngarani bojo iki tumpakan. Mulakno nang kono tiarane dihar itu sangka tembung dohru, tembung geger. Terus secara syariat
tusbihu zaujatahu ghairul ba'in bi salam takun khillahu. Secara syariat, uraian arti daripada zihar itu ketika seorang suami menyamakan istrinya dengan orang lain yang bukan halilahnya, yang bukan tunggangan sing halal niku wau. Sehingga ketika kamu mengatakan istrinya menyamakan kepada orang lain yang tidak halal kamu tumpaki, maka itu sudah menjadi bahasa yang menjatuhkan talak. Menjatuhkan talak. Lek kowe wis madakne, wis berani madakne karo mbokmu, madakne karo tanggamu sing bukan halilahnya, madakne karo wong wedok sing dudu hakmu, itu secara otomatis dari bahasa itu mengatakan bahwa istrimu ki berarti bukan halilahmu, bukan orang yang halal kamu tumpaki. Itu seperti itu kronologinya. Oke, runtut pokoknya lara runtut sangka ngarep engko ndak paham. Ndak paham, maksudnya bahasa awalnya zihar itu kan dari tradisi orang jahiliyah, ketika suami mendihar pada istrinya langsung jadi talak. Begitu Islam datang, Kanjeng Nabi Muhammad SAW diangkat menjadi nabi, tradisi itu dianggap tidak fair cara bahasanya awake dhewe, merugikan pada sepihak. Nah ini kan cerita zihar itu sudah dikisahkan dalam Al-Quran, dalam surat Mujadilah ya, itu sama saja. Mujadilah, ya, pokoknya dalam ayat jenengan goleki surat Mujadilah ini sampean waca anune. Lek ndak paham to waca terjemah, itu kan menceritakan tentang zihar. Ceritanya kan zihar itu seperti itu. Jadi mbiyen kuwi zaman jahiliyah, pokoknya janji enek wong lanang kok madakne karo mboke anti kadohri umi, lek cara bahasane kono ya. Anti kadohri umi, kowe iki padha karo gegere mbokku. Bahasane lek apa dhewe bahasane ngono lek nang kene kan ndak gini yo, ndak ada masalah. Karena itu sudah menjadi tradisine wong Arab. Dadine seorang muni ngono ku wis dadi talak. Akhirnya kan ketika itu langsung pisah. Begitu Nabi diutus menjadi Kanjeng Nabi diutus diangkat menjadi Rasul, akhirnya ada seorang perempuan, dan seorang perempuan itu merasa dirugikan. Dan nonton tafsirnya niku wonten ceritane jenenge Haulah apa sapa ngono. Wong wedok niku prawanane wayu, akeh wong naksir, sehingga dia sudah di pertengahan umurnya, penama wis menjelang 40 ke atas. Anake wis akeh, sik kinyir-kinyir, bahasane dhek iki ya ahli ibadah. Dhek iki kok ahli ibadah, setiap malam rajin tahajud. Bojone iki ahli pekerja. Dadi ya sregep nyambet gawe, tukang buruh lah penak mulai wengi-wengi. Cara awake dhewe ngono bengi tukang demenane ngopi, mulai ngopi dadi mulai wengi. Terus ketika suaminya itu pulang saka ngopi niku, tengah wengi, tukang omah roh bojone niku pas kondisi tahajud, sujud lah, sik wiritan. Tapi krono kene iki roh bojone sing dalam kondisi itu langsung nafsu. Penak sing lanang iki mulih roh bojone langsung grencengi. Cenut apa piye ngono ya. Itu cerita dalam di dalam tafsir.
Baru cono-cono ngrencang iki ngejak bojone sing agek tahajud kala wau. Ngene. Dek yo jamu enake ngomong. Ya tok, jenenge kadung metenteng ngono cara. Jak. Kowe iku ora ngerti lek aku sik nyapa ngono, mbok yo rada engko-engko gini ya. Iku kadung ndak betah. Iki glandang penake omong ngono, diglandang ditolak. Baru diglandang niku langsung ditolak. Baru dikipatne lho cara jawane dikipatne. Wong lanang iki dikipatne. Kowe lho jeneng-jeneng kaya ndak sabaran mbok engko-engko gini ya. Wong aku yo sik melek lho jarane ngono. Saking lek kene wis kadung niate kenceng, terus kene wis metenteng terus ditolak, akhirnya ketrujut ngomong anti kadohri umi. Anti kadohri umi. Dan bahasa itu ya sudah dipahami kebiasaan lek wong jahiliyah ngono iki dadi talak. Ngono lho, dadi nek talak. Akhirnya wong lanang niku tiyang jaler niku sing ketolak arep garap bojone tikipatne kan akhire matur nang Kanjeng Nabi sowan kene Kanjeng Nabi saking lek getune aku menyapa kok dadak muni ngono ngene iki bojoku ndak ya wis ilang aku sesuk wis ora iso garap neh ngono cara-cara langsung sowan kene Kanjeng matur ya Rasulullah kalau wau dalu kula niki ketrucut ngomong niki pripun solusine ngomong dihar ya wis kadung kok omongne ya sementara itu keputusan hukum ya sampean ya kehilangan bojo lek kadung biar sampean ya ketolak akhirnya mulai ngomong karo bojone Dek iki dawuh Kanjeng Nabi awake dhewe ora dadi suami istri wis ora dadi bojo wah lha kok iso penak kowe sik gagah rasa golek dhuwit lha aku wis kadung tuwek ayuku wis kok entekne anakku wis akeh wis ora payu arep rabi awakmu iso sing gagah golek ngene lha kuwi penak omong ngono akhirnya dengan penyesalan itu sing wong lanang ya menyesal sing wedok ora trimo lha aku lek dipegat tenanan anakku tak elokne bapake mesti dadi anakku walon lek tinggal wayuh neh nek emang ngono bayar tak openi ya jelas ra kuat aku wis tuwek ora iso nyambet gawe mancing ora payu. Langsung ngelabrak karo Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ini lek cara kula keputusan panjenengan iku ndak fair niki penak omong ndak adil. Sampeyan kudu tanggung jawab matur wis kemen zaman jalukne nang Gusti Allah lek niki kudu dirubah hukume. Akhirnya Kanjeng Nabi ya tidak bisa menjawab aku lek ra ndekeki wahyu karo Gusti Allah ya ora wani ngrubah hukum dengan caraku sendiri wah aku ki diperintah kon dudohne lek hukume ya seperti itu ya bagaimana lek sampean ndak iso aku arep labrak dhewe nang Gusti Allah ngono saking lek itu wong wedok biasane ngono tenan wong wedok niku pokoke jumlahnya punya kekuatan yang luar biasa. Wong lanang gagah gede dhuwur bringose sak kepel-kepel tapi lek terlabrak wong wedok iso rontok kok. Wah, sampean buktekne lho, sto sing sampean duwite akeh ritek. Akeh wis lek musuh wong wedok iso keple. Nah, ini di zaman Nabi sudah ada. Di zaman Nabi ini sudah ada. Ya terkait dengan peristiwa dihar itu. Akhirnya tenan wong wedok niku kundur saka daleme Kanjeng Nabi niku langsung penak omong wadul karo Gusti Allah. Langsung wadul karo Gusti Allah. Wis penak omong ya karena dia ahli tahajud ya langsung salat tahajud. Bar salat tahajud penak omong matur nang Gusti Allah. Ya Allah, penak omong nek panjenengan iki dados pangeran kula tenanan. Utusane Nabi Muhammad itu utusane panjenengan. Sakman omong sampean dawuh niku Nabi Muhammad supaya lek keputusan dihar niku lek dadi tolak niku artine mboten adil. Jenengan rubah. Akhirnya begitu dengan wadulan ya, dengan tahajudnya seorang haulah seorang wedok sing kenek niku akhirnya turunlah namanya surat Mujadalah itu artinya ya labrakan ya cara bahasane labrakane wong wedok
Itu namanya mujadalah atau mujadilah. Jane sing pas niku mujadilah. Mujadilah itu kan isim fa'il sing tiwedok sing muannas. Dadi mujadilatun. Artinya kan perempuan yang menuntut, ya, melabrak kan. Mujadilah itu artinya perempuan yang isim fa'il kan. Tapi tiga mujadalah ya kena wong yo de masdar. Akhirnya turun ayat mujadalah atau mujadilah. Qad sami Allahu allati tujadiluna fi zawjiha wa tastaqi ila Allah ila akhirih. Ya pokoknya sampean buka niku. Akhirnya ayat seperti itu tenan. Sadurunge bubar. Ini setelah bukti. Sadurunge cukup lek ndonga Jibril niku wis teka nang daleme Kanjeng Nabi kon ngelingne bahwa pengaduanmu terhadap Allah itu diterima. Qad sami'a itu artinya kan benar-benar dirungokne, tegese betul-betul direspon pengaduanmu itu. Wong wedok pengaduan ini betul-betul direspon oleh Allah sehingga keputusan dihar dirubah, semula itu langsung jadi talak, kini ora, cuma sampean kena kafarat ngono to. Semula menjadi langsung jadi bahasa talak, kini tapi kamu kena kafarat dan seterusnya. Itu setelah itu malah terkenal perempuan itu adalah perempuan yang sangat perempuan yang sangat terkenal menjadi seorang yang besar, artinya seorang yang disegani di zamannya. Wong wedok langsung direspon karo Gusti Allah gitu ya. Usuran Nabi, surah ada cerita apa, tahu-tahu menurunkan ayat yang menyinggung atau merespon karo pengaduannya wong wedok. Mulane wong wedok itu punya kekuatan yang luar biasa di atas kekuatannya wong lanang. Ya tak omongne kono mang. Mas yo brengos sak kepel-kepel ki ya jentrek-jentrek gagah gede dhuwur lek kena pengaduannya wong wedok iso rontok. Ini sudah terbukti di zaman Nabi. Ini paham ya? Jadi ketika itu terus bagaimana kalau kita mengkaji tentang dihar di tanah Jawa, mesti jadi kesimpulannya pokoknya di situ ada kata-kata onenene wong lanang yang sekira menyamakan dirinya dengan orang lain yang tidak halal dengan emosional, maka itu akan terkena kafarat. Contohnya misalnya, yus kopi damai. Contohnya misalnya, kayak sampean ngelontek nih bojone, terkecuali bersamaan ngelontek itu kok pegat, langsung tidak ada urusan, selesai. Tapi kalau sampean kok warani ngelontek tapi tidak kok pegat, artinya kamu kan menyamakan istrimu itu kepada seorang pelacur. Padahal pelacur itu kan bukan halilah Anda, bukan orang yang halal untuk kamu tunggangi tadi. Jadi ya sama. Nah, ini kan dalam contohnya. Mulane aja sok dihapurmu pinali dihapurmu kaya jiaran barang ngono. Nah, ini bahasa yang menimbulkan kafarat tadi. Lek mbiyen ngono ki dadi talak, tapi lek setelah ada Islam datang gitu ya, datang setelah jahilah ini keputusan itu dirubah menjadi kena denda atau kena kafarat iku. Paham? Nek sampean ndak wis kadung muni terus ndak zaman bayar kafarat, senajan bojomu awakmu karo bojomu kuwi wis wawuh meneh, wis rukun meneh, kok tumpaki lek rong kafarat kok tebus ya urung halal. Nah itu loh yang menjadi penyebabnya di situ. Penyebabnya hukum yang harus kita perhatikan di situ. Orang kok masalah ngomongnya terus saya rukunnya api aneh. Enggak, ketika kamu kembali rujuk rukun malih itu harus dibayar kafaratnya dulu. Orang kafaratnya dulu diselesaikan berarti sampean harus mengambil jarak. Ojo sok numpai senajan sak omah.
Kafarat itu nopo? Tadi sudah dijelaskan kafarat itu ya. Kafarat itu sifatnya murattab, harus beruntut. Siji merdekane amah mu'minah salimah anil uyub kemang. Jadi merdekane karo budak perempuan yang Islam yang selamat dari keterbelakangan utawa cacat mental atau cacat fisik. Wis pokoke intine kudu normal, aja sampai sing amat murahan lho. Kudu amat sing larang. Wis Islam sing ya payu, pokoknya ndak ada cacat sama sekali. Kowe Islam tapi welek ndik terus wireng disawang ora nyahwati blas ora kena, ya kudu sing normal. Cara tidul warang. Itu satu. Yang kedua, lek golek amat ora eneng utawa sampean enek ra kuat nebus. Nunggu sama nebus, kuwi kudu nebus kathek poso 2 wulan berturut-turut. Jadi misalnya sampean lekas tanggal 1 Januari terus sampai tanggal 29 atau 28 Februari misalnya sampean kok gagal, kurang sitok kok gagal, wis sampean kudu balik nih yang ke-1. Itu namanya murattab. Jadi bendina kudu terus 2 bulan berturut-turut. 2 bulan berturut-turut. Kok kurang yang ngono mulai sesasi besok jelalah gagal. Yo gagal balik nih wis nomor 1 nih. Wah 2 bulan itu harus penuh dan itu semua harus dicoba. Tidak boleh langsung disuruh, halah aku paling jura kuat poso, tapi urung tahu dijajal, jura oleh. Misalnya pertama kan harus memerdekakan seorang budak perempuan. Dhisik kudu golek informasi sedetail, nang ndi sing eneng. Apalagi kalau zaman sekarang kan sudah tidak ada lah, karena ya semua atas kebijakan pemerintah dan kerajaan kan sudah tidak berlaku. Wis taruhlah tahapan memerdekakan kawula atau budak itu sudah tidak ada, langsung berpuasa 2 bulan berturut-turut. Artinya jika gagal di dalam pertengahan jalan meskipun kurang 1, kurang 2 atau bahkan lebih, maka harus diulang dari awal lagi demi menghalalkan barang ekonomi. Demi barang sak mini ya jane men. Kok rayo kok timbang paling sakon apa rongkon. Tapi kehormatan itu nih, kehormatan ya harus ditebus dengan sekian nilai yang banyak kono mang. Buktine ya merdekane kawula utawa ditebus kudu poso 2 wulan. Wes kita dengan berkali-kali mencoba poso murattab, poso sing berturut-turut 2 bulan tidak berhasil, akhirnya terus gagal, baru sampean melanjutkan pada kafarat yang ketiga jenenge bayar memberi makan orang 60 niku. Itu ya banyak yang berpendapat para ulama istilahnya yang dipakai membayarkan sesuai sebagaimana yang bisa dibayarkan untuk membayar zakat fitrah. Tapi ulama sekarang tidak pakai berani kalau membayar itu dengan bahasa beras atau tidak pakai wani. Sebabnya yang dinas di dalam hadis itu berkisar antarane barang telu, siji kurma, anggur karo gandum. Jadi 3 ini. Ketika kamu dadekne duit itu jenenge. Istilah ngaji kerto niku. Ngaji kerto nilainya. Jadi nilainya per A kan 60 orang ya. Per A misalnya kan 1 mut itu kan 7 on. Jadi setengah kilo muncul titik 7 on. 7 on umpama diambil dari harga gandum atau harga anggur. Sak on anggur berapa? 40.000. Kadang ya 60, kadang ya 50. Taruhlah digawe 50.000.
50.000 berarti lek 7 on kan sekitar 30-an. Soalnya 30 per orang. 30.000 per orang. 30.000 per orang. Ya yes, gampangane awake dhewe iki wani marungne kelase ya nyate utawa kelase maksudnya ini ngono loh maksudnya. Dadi lek mangan wong 70 piye cukup dijak nang warung pecel. Ini sik kurang yakin ngono maksudku lho. Mosok arep nebus kafarat trimo pecel, yo paling ora ya sate kuwi. Ngono maksudnya iki ngono. Dadi ketika kamu membayar utawa memahami tentang membayar kafarat kadek makanan pokok itu ya taruhlah ya seperti itu gambarannya yo pecel kalau pecel ini tidak meyakinkan sebab dalam hadis itu yang dinas 3 itu meskipun ada ulama lain yang mengatakan ya beras yo oles kok dang-dangne dhewe kok wis penting kok pakakne kan wong swida. Tapi ketika mengkaji tentang dalil yang telah dinas itu ya berkisar 3 itu yang diberikan contohnya. Karena ketika biji-bijian yang disebut dalam hadis itu memang itu kebetulan menjadi makanan pokok orang sana, orang Timur Tengah. Ya kita merujuk ke sana kalau istilahnya untuk mencari tebusan untuk gawe surah tebusan kan kudu ikhtiat ngati-ngati. Dia ampreh yakine sebab arep ngalalne karo barang haram kono man, arep ngalalne kunuan kono man. Ketika kamu arep menghalalkan untuk selamanya kan harus yakin. Sing yakin ya bara-bara telu kuwi ditinggi kalkulasi. Kalkulasi nggih niku, mesti barang telu sak regane jagung unduh ya gandum kemang, tuh regane anggur, tuh regane kurma. Mulane lek makane paling ora menune ya sate barang kono mang. Paling ora. Senajan ada yang membolehkan umpama menu pecel cukup 5.000 utawa ngesore pecel misalnya nasi bantingan ya eneng. Tapi itu sik kurang meyakinkan ngono lho, sik kurang yakin. Tapi wong Jawa 100.000 atau 50.000 nggih mahar nggih mas kawin ya wis oleh. Iya, mahar kan ndak ndak dibatasi. Cuma kan menjadi wajib. Ya, seperti itu ya ceritanya. Terus kita harus mampu menjaga atau mengendalikan emosi ketika kita bicara kepada seorang istri. Beratnya abote dadi wong lanang iki ngoten iki. Awake dhewe arep ngelabrak wong wedok kuwatir ketlonyor ngomong, tapi lek wong wedok ngelabrak karo wong lanang ya sak penake ora dadi masalah. Wong wedok arep misuh-misuh arep ndak samar lek dadi talak. Tapi lek wong lanang niki lho bedane wonten ngriku niki. Wong lanang kok sampai ketlonyor ngomong wis kaya diantarane kados ngoten niku. Kados ilak kaya dihar kaya lian itu akan mengakibatkan perpisahan, mengakibatkan talak. Ya wong wedok nggih ngoten niku. Nah ini sangat penting sangat kagem kita sami terutama ya sing wis duwe bojo kuwi terlebih ya sing urung duwe bojo kanggo pelajaran. Nah ini harus tahu wong lanang kabeh urusane kabeh wong iki kudu ngerti sehingga nanti ketika kita punya anak itu anak yang dihasilkan dari hasil nikah yang sah. Jangan sampai kita duwe anak dihasilkan dari perzinaan. Zina itu tidak. Nah, kita kan kata zina itu kan ngomong selingkuh nang gone wong liya, selingkuh nang nggon perlontean, selingkuh wis kok kenalan dan seterusnya. Tapi zina itu bisa terjadi di dalam rumah tangga.
bisa terjadi dalam rumah tangga dengan kronologi yang seperti itu tadi. Jadi juga gampang penak aku saman wis ndek bojo. Tapi ketika kita tidak bisa mengendalikan emosi, ya bisa jadi sampean antarane awak karo bojomu ya ndak halal karena ya enek omongan-omongan sing ora jelas tadi. Pentingnya ilmu kan nang kono kuwi. Lana wong wajib ngilmu thalabul ilmi faridatun minal mahdi ilal lahdi. Jadi kepanggah kon ngaji. Ya semoga-moga kita bisa diberi kekuatan, bisa selalu menimba ilmu dari para guru, para mahasiswa, sehingga kita diberi keberkahan dalam hidup, kita selamat dari ancaman-ancaman terus. Kah, ingatan kita sarang-sarang ndonga saben ya, ndonga bulan Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahumma fiqh ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.